Binilin ni Governor Cecilia Arnata Marcos ti DSWD nga mangkurher ti impormasyon dagiti benepisyaryo ti scholarship program. Kalpasan dayto yung aditi estudyante nga sanga nakaawat ti financial assistance iti laksid nga karaman da iti listaan. Naamuan nga adangamin ti kamali ti detalye dagiti dumang imawat isot gapuna nga nitantan. Umawat kumadagito sa 5,000 nga pesos. Gaputi reto'y, di mawat opisina ti gobernador ti panagan-anos kang panakaawat dagiti estudyante, gaputi na pasamak nga aberya. In panamnama ti PGIN nga makaawat met lang ti financial assistance dagiti yung nairaman iti listaan. Iti datos ti PGIN, 1,028 nga senior high school kang college students dagiti benepisyaryo tinasao nga programa. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM.